A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Kemudian, lheueh geujelaskan masalah hareuem poh buruan bagi ureuëng ihram dan hareuem poh buruan dalam tanoh hareuem walau kon bagi ureuëng ihram. Di sinoe geunyatakan geupeugah teuh buruan dan geumpu ata bayeue. Jadi, jinoe lam pembahasan jinoe untuk menyatakan buruan nyan geumpu ata bayeue watée ka tapoh. Kemudian geupeunyata buruan ilée, kemudian bermula buruan. As-saidu nyan adalah saidu nyang ka geupeuhareuem poh likot. Buruan nyang na lam tanoh hareuem, walau bagi ureuëng kon ihram, ataupun buruan bagi ureuëng nyang ihram, walau kon lam tanoh hareuem. Nyang hareuem likot. Nyan buruan nyan terbagi kepada dua macam, dua boh golongan. Salah satu daripada dua boh golongan, yaitu bagoe pembahagian, yaitu buruan nyang baginya buruan itu na perumpamaan, na serupa minan na'ami, daripada binatang ternak. Binatang ternak nyang geubeusui sinan adalah lhée boh jeunèh. Jeunèh syah, jeunèh bakar, ngon ibil. Walaupun bagoe jih syah itamong kibiri, itamong kibah, itamong peue lam lom nyang le, nyang le bulée ban kapu dum. Óh lheueh nyan bakar itamong keubeue, itamong leumo, ibil itamong nyang saboh goh, itamong nyang dua boh goh. Ibil na dua macam. Na ibil geuduek, nyan dua boh goh, ya. Padub bak teungoh. Nyan roh mandum. Nyan na'am. Nyang geukalon treuk na contoh binatang buruan daripada na'am, fi surati, bak peue seurupa, pada rupa, wal khalqati, dan keujadian, ala taqribi, di ateueh berdekatan. Hi keujadian, jadi peunduduek jih, anggota-anggota tuboh jih. Tapi adak hana seurupa that, hana peue-peue, asai toe mantong. Nyan fayadmanu bihi, maka binatang buruan nyang lagée nyan tabayeue deungon peurumpamaan jih ataupun seumisal jih nyang na bak na'am. Wa minhu ma fihi naqlun anis salaf. Fayutba'u. Dan sebahagian daripada nyang na misil itu barang nyang padanya barang itu dinakal daripada salaf. Teumasok nyang geukira nyang ka na misil adalah atra nyang ka peureunah geupeubuet lé para sahabat-sahabat, lé ureuëng awai-ureuëng awai nyan. Fayutba'u, maka diikuti. Sabab geukheun lé Allah Taala, "Yahkumu bihi dzawa adlin minkum." Dihukum dengannya, dipeuputôh hukum dengannya oleh dua droe ureuëng nyang adil daripada kamu. Nyang keu dalil untuk geuputôh hukum nyang ngon toh nyang sa. Umpama tapoh saboh binatang, nyoe peue tapeusaban keu leumo, tapeusaban keu unta, ataupun saban lam kibai. Na nyang ka lheueh geupeuputôh hukum lé ureuëng awai. Meunyoe nyoe geukira hukum kibai, meunyoe nyoe geukira hukum unta, meunyoe nyoe geukira hukum, nyan teutap laju. Bak lé ta-ijtihad lé geutanyoe. Sabab geukheun lé Allah Taala, dihukum oleh dua droe ureuëng nyang adil daripada kamu. Bila ulama salaf ka lheueh peuputôh hukum, berarti nyan ka lheueh geuhukum lé dua droe ureuëng adil. Jadi teutap nyan laju. Nyan, jadi di antara barang nyang ka na misil, na nyang ka lheueh peuputôh hukum awai. Nyang peureulée geupeugah. Maka, meunyoe ka lheueh peuputôh lé ureuëng awai, teutap ureuëng awai laju, hana payah ijtihad lé jinoe. Meunyoe ta-ijtihad tanyoe, lagée kangguru inoe, nyan hana geupeuputôh hukum lé ureuëng awai lé. Meunyoe ka lheueh geupeuputôh lé ureuëng awai, fayutba'u, teutap laju. Jadi, bagoe nyang peurtama nyang na misil daripada binatang ternak, Kemudian atra nyang na bisel daripada binatang teunak, seubahagian jih ka lheueh geupeuputoh huköm lé ureuëng awai, nyan geuyue seutôt haba ureuëng awai. Sabab geukheun lé Allah Taala dalam ayat bunoe, "La taqtulus shaida wa antum hurum, wa man qatalahu minkum muta'ammidan fajaza'um mitslu ma qatala minan na'am." Ha? Ma qatala minan na'am. Wa yahkumu, yahkumu bihi dzawa adlin minkum. Toh ma qatala minan na'am, nyang geuhuköm lé dua droe ureuëng nyang adil. Jadi peuputoh huköm. Meunyoe ka lheueh na bu ureuëng salaf, ka jeuet nyan keu ureuëng adil peuputoh huköm, berarti geutanyoe geuyue seutôt laju. Keumpat. Nyang hana ilée ka putôh? Ka putôh. Ka sambung keu. Maka oleh karena demikian, fa fin na'amah, nyan kheun syarah tanyoe, yaitu Jalaluddin Al-Mahalli. Sebagai tauti'ah haba Nawawi. Sabab lam matan hana geupeugah nyan. Lam matan fa fin na'amati badanatun. Nyan fa fin na'amati badanatun pat geucok huköm. Maka geujeulaih treuk lé Jalaluddin Al-Mahalli. Jadi geubagi lé peumburuan dua bagoe, saboh bagoe nyang na cuntoh bak binatang teunak, dan nyang na cuntoh bak binatang teunak nyan na nyang ka lheueh geupeuputoh huköm lé ureuëng awai. Maka geuyue seutôt nyan laju. Toh nyang ka lheueh geupeuputoh huköm lé awai, geukheun treuk, fa fin na'amati badanatun. Maka sabet pada burung unta, az-zakari wa unsa, baik burung unta inong beutina ataupun jantan, jantan atau beutina, itu badanatun, satu unta. Satu onta. Ha, nyan ka lheueh geupeuputoh lé ureuëng awai nyan. Jadi na misel pih, cuman hana bulée sagai unta kan. Hana bulée meucabeueng. Ji wibron, wibron bulée meucabeueng kan. Memang teucém unta kan na bulée. Jadi saboh teucém unta tapa keunong bayeue saboh unta. Ai wahidun minal ibili, satu daripada unta. Wa fi bakaril wahsyi, ail wahidi minhu, wa himarihi bakaratun. Dan sabet pada lembu liar. Artinya membunuh satu lembu, satu daripadanya lembu liar. Dan himarnya liar, bakaratun, itu pembayarannya satu lembu minal bakari, daripada lembu ternak. Meunyoe leumo kleuet, peue leumo puna leumo kleuet na? Rusa, leumo lam uteuen. Memang kon jeuneh leumo nyoe, cit leumo kleuet aju, leumo uteuen. Leumo uteuen ataupun keulidée uteuen, nyan payah bayeue jih saboh leumo. Hana geukira keu keulidée gampông, sabab keulidée gampông hanjeuet pajoh. Keulidée gampông hanjeuet bah. Jadi keulidée uteuen nyang ka lheueh geupeuputoh huköm lé ureuëng awai nyoe saboh leumo. Nyan satu cit. Jadi bakarah nyan satu, dalam arti meunyoe geupeugah bak teumpat laén, leumo agam tabayeue, leumo agam tabayeue leumo inong jeuet, leumo inong tabayeue agam jeuet, leumo inong tabayeue inong jeuet. Teuntang inong agam hana masalah. Pokok jih saboh, saboh leumo kleuet, saboh leumo gampông. Saboh himar kleuet, saboh himar gampông. Saboh na'amah, peue na'amah? Burung unta. Burung unta kleuet, burung unta cit kleuet, hana burung unta nyang hana kleuet. Saboh unta. Wa fil ghazal, dan pada satu gluh. Gluh kijang. Dalam bahasa Arab. Deungon putra nyoe. Gluh. Gluh. Wahiyal unsa minal ma'zi, itu satu anzun. Anzun adalah inong daripada keubiri. Meunyoe ma'zi keubiri, keubiri allati nyang ka sampoereuna oleh 1 tahun. Jadi keubiri nyang trok umu sithon, watée geukheun ka sampoereuna 1 tahun, ka teuntée tamong dalam tahun kedua, ka mulai tamong dalam tahun kedua, beusampoereuna saboh thon. Ya, sedangkan ghazal adalah aneuk gluh inong. Aneuk dhabiah, waladu dhabiah. Aneuk manyak gluh nyang inong, hingga bahwa ka iteubiet dua boh lungkée. Berarti na lungkai cit klu. Nah, na lungkai klu. Na kalon. Meulungkai, ya. Ha. Ka iteubiet dua boh lungkai nyan. Kemudian nyang agam kheun dhabiyan. Meunyoe nyang agam dhabiyan, meunyoe nyang inong dhabiyah. Wal unsa dhabiyah, nyang inong dhabiyah. Nyang agam geupeunan dhabiyah, dhabiyan. Wa humal muradu bil ghazal, dan keduanya meukeusud deungon ghazal nyang na lam matan. Ya ghazal boh gluh inong, boh gluh agam, tabayeue jih saboh anzun, yaitu saboh kaméng nyang inong, ya, kaméng inong, ya. Dan bermula keduanya, gluh inong dan gluh agam, itu yang dimaksudkan dengan ghazal yang di sinoe bab-bab nyoe, liyunasiba kabral anzi, supaya mangat sebanding dengan rayeuknya anzi kaméng inong bunoe nyang umu sithon dengan tamong thon nyang keudua, nyang ka sempurna umu sithon. Jadi ghazal inoe roh gluh agam, roh gluh inong. Keupeue geumureut aneuk gluh sinoe? Karena mangat sebanding dengan rayeuk kaméng nyang geuyue bayeue, yaitu kon kaméng peue, makzi keubiri nyang geuyue bayeue ngon keubiri nyan. Wa yajibu fihi bi ma'nahul asli ma yajibu fi sighar, qalahul imam. Inoe na protes bacut. Bak peugah wa humal muradu bil ghazal. Dhabiyun ngon dhabiyah meukeusud deungon ghazal, supaya munasabah deungon rayeuk anzu. Meunoe geuprotes lé Qulyubi, meunyoe takalon ibarat teungku, seolah-olah gluh inong ngon gluh agam geuyue bayeue ngon keubiri inong, ataupun keubiri agam pih jeuet. Pokok jih keubiri nyang ubé nan, nyang umu sithon tamong thon keudua. Padahai watée geupeugah han teukeue, nyang geunakal daripada Abdurrahman bin Auf dan Sa'ad, meunyoe aneuk gluh, tes geuyue bayeue. Tes nyoe kaméng, meunyoe makzi keubiri, meunyoe tes kambing. Maka inoe kheueh payah tapeuteupat bacut ibarat Jalaluddin Al-Mahalli. Wa an Ibnu Mas'ud annahu qadha fi Yarmuk bi Jafar au Jafarah, wa an Umar wa Ibnu Auf annahuma hakama fid dhabihi bi syatin, kheun. Syatin teubeuna makzi, teubeuna taisin, tetapi an Abdurrahman bin Auf wa Sa'ad annahuma hakama fid dhabihi bi taisin a'far. Dipakon cit teungku geupeugah, wa humal muradu bil ghazal, dan bermula keduanya aneuk gluh agam dan aneuk gluh inong itu dimeureuet deungon ghazal di sinoe untuk mangat sabe ngon rayeuk aneuk keubiri. Aneuk keubiri. Nyan memang waham. Jadi watée kheun wa fil ghazal anzun, ghazal di sinoe roh gluh agam, roh gluh inong geupeugah. Mat sabe ngon aneuk keubiri. Cuman nyang keuh, peue nyang keuh? Bak kheun wa fil ghazal anzun, geumeureuet deungon ghazal di sinoe roh inong roh agam mangat sabe ngon aneuk keubiri nyang ka geuyue bayeue, yaitu umu sithon, dan umu sithon tamong thon nyang keudua, sebagaimana makzi pun aneuk umu sithon tamong thon nyang keudua. Nyoe sang geumeureuet bak umu mantong, hana geumeureuet bak jeunèh. Sampai tatanggong. Anzun nyan meureuet jih umu sithon. Walaupun jeunèh jih laén, kiban jeunèh jih laén. Meunyoe gluh agam geuyue bayeue ngon kaméng, gluh inong nyang keubiri. Supaya bèk meunentang deungon haba ukeue cit. Sabab likot ka lheueh geupeugah, peue ka lheueh geupeugah, wa minhu ma fi naqlun anis salaf. Atra nyang ka lheueh peureunah geupeuputôh huköm lé ulama salaf. Keumudian geukheun bak ghazal anson, meukeusud anson kaméng ataupun keubiri nyang umu sithon. Seudangkan ghazal aneuëk glueh inong. Meunyoe aneuëk glueh agam geukheun aneuëk glueh inong dan aneuëk glueh agam. Nah, ghazal aneuëk glueh inong. Hingga ka jitamong kana lungkée dua keuneuk. Aneuëk glueh agam geupeunan zabi, kon ghazal. Jadi aneuëk glueh inong geupeunan ghazal, aneuëk glueh agam geupeunan zabi. Peue? Nyoe, zabi ngon zabiyah hai. Ghazal nyan aneuëk glueh nyang inong. Nyang agam geupeunan zabiyah, nyang zabiyah, nyang inong geupeunan zabiyah. Jadi zabiyah ngon zabiyah nyoe keudua-duanya geukheun ghazal. Nah, jadi di sinoe ghazal nyan mandua geumureut, mangat sabe ngon geuyue bayeue aneuëk keubiri. Bak geukheun sabe ngon bayeue ngon aneuëk keubiri, muaha minang glueh agam tabayeue ngon keubiri cit. Nyoe nyang ka meuneutang ngon haba likot, wa minhu ma fihi naqlun anis salaf. Seudangkan nyang ka geupeuputôh huköm lé ulama salaf, yaitu Abu Ubaidah, soe bunoe lôn peugah? Umar ibnu Auf glueh agam geuyue bayeue deungon syah, deungon syatun. Meunyoe syatun nyan teubeunar keubiri, teubeunar kaméng. Saban lagée dalam kitab bak takeuet. Keumudian Abdurrahman bin Auf dan Sa'ad geupeuputôh huköm aneuëk glueh agam deungon tes, deungon kaméng. Jadi nyan sebagai mubayyin bagi makna syah, bagi makna syah nyang na bak riwayat dari Ibnu Umar dan Ibnu Auf. Nah, meunyoe Umar Ibnu Auf syah kheun. Sa'ad ngon Abdurrahman bin Auf, Ibnu Auf nyoe, alèh nyoe Abdurrahman cit. Sabab ka le lom Ibnu Auf kan. Ibnu Auf. Nah, aneuk laén mungkon Auf nyan. Abdurrahman bin Auf dan Sa'ad, syah nyang geumusu inan adalah tais. Jadi, tacok keusimpulan, atra nyang ka lheueh geuputôh huköm lé salaf bak teuntang zabiyan, yaitu aneuk glueh, tais. Kon ma'zin. Kon keubiri. Cuman haba teungku wa humal muradu bil ghazal huna liyunasibu kabra, bak keu liyunasiba kabral anzi, nyan keuh geumeukeusud munasabah untuk rayeuk mantong. Jadi dalam arti adak kaméng umu sithon ngon dua thon cit. Nyan adalah pada aneuk, wa yajibu fi bi ma'nahul asli, dan wajéb padanya ghazal deungon maknanya ghazal nyang asli, yaitu glueh laju hana kalon umu-umu jih. Nyan ma yajibu fi sighar, itu geupeusaban deungon barang nyang wajéb pada nyang ubeut. Qalahul imam, meunan geupeugah lé imam. Peue makna? Arti jih untuk rayeuk, untuk glueh seucara umum, seucara makna asli glueh, hana kalon aneuk, hana kalon ma, nyoe wajéb bak jih lagée wajéb bak ubeut. Pakriban? Ubena aneuk kaméng wajéb, meunyoe bak aneuk glueh, berarti aneuk kaméng wajéb. Ma glueh, ma kaméng. Umu 2 thon glueh, umu 2 thon kaméng, nyan ban laju. Nyan deungon peurtian, wa yajibu fi bi ma'nahul asli, deungon makna ghazal nyang asli. Peue makna ghazal nyang asli? Makna glueh nyang hana kalon deungon aneuk lom. Bék takait deungon makna waladan ataupun nyang ubeut. Nyoe adalah wajéb bak jih barang nyang wajéb bak ubeut. Jadi, ubé nyang wajéb bak ubeut meunan wajéb bak jih. Sehingga geupeugah di dalam Mari ta. Unsa? Tarik anzi. Ghazal, nyoe ghazal. Nyoe ghazal. Ha, sabab nyang geumureut inoe ghazal kon aneuk glueh. Padahai makna ghazal nyang asli jih glueh laju, teunama glueh. Nyang keujeuet keunoe geupeugah, ma yajibu fi sighar wa huwa jada, awi jafar fi dzakari wa anak awi jafarah fil unsa. Meunyoe bak nyang ubeut, berarti jadiyun atau jafar. Jadi, Nyoe Jafarah kan? Inong, ha? Inong 14 buleuen. Jadi nyang ubit, na beutôi nyoe. Meunyoe Ma'zi, meunyoe Jafarah umu 4 buleuen. Nyang keujeuet geupeugah sighar, ma wajibu fi sighar, wa huwa jada au Ja'far fi dzakari, au wa inak wa anak au Ja'farah fil unsa. Meunyoe anak umu padum? Anak hina tulad, berarti leubeh ubit lom, ah. Berarti ka rayeuk, umu 1 thon ka rayeuk, glôh 1 thon ka rayeuk, ah. Kiban? Ghazal, Ghazal. Keupeue geumureut di sinoe, geumureut deungon Ghazal, deungon Dhabiah nyang ka troh, nyang ka iteubiet lungkée. Dan Dhabiah nyang ka iteubiet lungkée mangat sabe ngon umu ngon rayeuk Anzu, Anzu keubiri ka troh 1 thon. Jadi, meunyoe maknanya Al-Ghazal nyang asli, makna Ghazal asli, peue makna Ghazal nyang asli teuma? Waladud Dhabiah, bèk ilée ka teubiet lungkée. Ubit, ya ubit dah beutôi ya. Ha, makna nyang asli mantong aneuk glôh gohlom troh teubiet lungkée. Sabab watée geupeugah keunoe dalam syarah wajéb saboh Jafrah. Meunyoe Jafrah umu 4 buleuen. Meunyoe anak gohlom troh 1 thon. Jadi anak di ateueh 4 buleuen gohlom troh 1 thon. Jadi leubeh ubit Jafrah. Jafrah óh 4 buleuen likot. Anak óh umu 1 thon. Barô Ghazal keudeh Anzon, nah. Meunyoe Anzon umu 1 thon watée. Jadi, nyoe makzen, makzen, masalah mantong makzen. Nah, gohlom masalah tis lagée bunoe. Nyoe masalah makzen. Jadi meunoe, wa yajibu fihi, padanya Ghazal, dengan maknanya yang asli, bèk ilée takalon, ila ayyatlu'a qarnah, makna waladud Dhabiah ilée. Aneuk manyak glôh. Bèk ilée tabuhar, bèk ilée takayét ka timoh lungkée. Sabab keduanya ka troh bak timoh lungkée, glôh geugam ngon glôh inong nyang ka troh bak timoh lungkée. Di sinoe supaya mangat sabe ngon bayaran jih, yaitu jih ka troh 1 thon umu, Anzon pun ka troh 1 thon. Ha. Jadi meunyoe bak makna nyang asli, makna nyang asli gohlom takayét ila ayyatlu'a qarnah, nyang makna asli. Makna glôh nyang asli mutlak aneuk glôh, gohlom takayét ka iteubiet lungkée. Nyan ma yajibu fi sighar. Itu barang yang wajib ianya barang pada anzu nyang ubit. Itu barang yang wajib ianya barang pada binatang nyang ubit. Mana binatang nyang ubit, yaitu ghazal nyan pun lagée nyan wajib. Ha, ubena rayeuk glôh, ubena rayeuk keubiri. Sehingga geupeugah treuk, meunyoe bak agam, saboh Jafar. Meunyoe bak inong saboh Jafarah. Sabab Jafar troh umu 4 buleuen watée ataupun anak. Meunyoe jadi, meunyoe anak inong jada agam, nyan mulai dari aneuk, dari troh aneuk seulama gohlom troh 1 thon. Meunyoe Jafarah óh 4 buleuen u yup, anak óh 4 buleuen watée gohlom troh 1 thon. Anzu 1 thon watée. Nyan ilée neumat. Jafarah dari lahé sampai ka troh 4 buleuen. Anak dari 4 buleuen sampai 1 thon. Barang nyang ateueh Jafarah. Dari 4 buleuen sampai 1 thon. Anzu dari 1 thon watée. Jadi meunyoe glôh nyang geuyue bayeue, meunyoe glôh nyang geuyue bayeue keubiri ka troh 1 thon watée, nyan glôh ka timoh lungkée. Jadi nyang ubeuet, meunurot ubeuet laju peugah. Jadi meunyoe glueh beumakna asli, yaitu aneuk glueh, nyan barang nyang wajéb jih bak atra binatang nyang ubeuet. Jadi meunyoe jih umu 7 buleuen, wajéb anak. Peue? Wajéb jafrah. Meunyoe jih watèe 4 buleuen, wajéb anak. Cuman meunyoe nyang agam di ateueh 4 buleuen, geupeunan, nyang inong geupeunan anak, nyang agam geupeunan jadi. Jadiyu. Entah le that nan, ureueng Arab laén nan, meunyoe kaméng ju tanyoe, meunyoe kaméng, kaméng ju. Meunyoe keubiri, keubiri ju. Nyan. Meunyoe nyang inong, nyan jafrah ngon jafar. Jafrah ngon jafar. Jafrah nyang inong, jafar nyang agam. Ka, jadi taulang sigoe treuk, glueh nyang ka troh umu sithon, geuyue bayeue ngon keubiri nyang ka troh umu sithon. Meunyoe inong, nyang inong, meunyoe agam, nyang agam, ataupun jeuet tuka. Nyan masalah jeuet tuka na khilaf. Nyang muktamad jeuet tuka. Cuma nyang beda bacut, meunyoe glueh agam, nyoe kon jeunèh keubiri nyang geubayeue, tapi jeunèh kaméng, sesuai lagèe ata geupeugah huköm treuk dan sesuai lagèe janji likot. Sabab nyan nyang bak para sahabat. Meunyoe glueh nyang agam, bayeue kaméng. Teutap lagèe nyan. Nyoe ka troh umu sithon jih, ka kheueh tabayeue sithon, umu sithon tu. Oh, kaméng. Meunyoe nyang agam. Ka. Keumudian meunyoe nyang ubeuet, wajéb atra nyang ubeuet. Makna, meunyoe glueh nyang ubeuet, ka kheueh wajéb atra nyang ubeuet, meunan geupeugah lé imam. Pakriban makna, meunyoe glueh umu hana troh 4, ka kheueh wajéb jafrah. Tapi meunyoe glueh ka troh umu 4 buleuen gohlom troh sithon, wajéb inak. Nyan makna, fihi bimaknahul asli. Yaitu glueh makna jih nyang asli gohlom takayét. Ka timoh lungkée, nyoe nyang wajéb meunurot ubeuet jih. Meunyoe jih gohlom troh 4 buleuen, ka kheueh wajéb keubiri nyang gohlom troh 4 buleuen. Meunyoe jih ka lewat 4 buleuen, ka kheueh wajéb keubiri nyang ka troh 4 buleuen watée. Nyan makna ma yajibu fi sighar. Meunyoe ibarat Kitab Tuhfah memang jeulaih. Nyoe lam ibarat kitab Tuhfah, ghazal nyang inong wajéb anzon. Tapi ho nan, yaitu umu sithon. Ghazal nyang inong, glueh nyang inong, wajéb anzon nyang ka sampoereuna sithon. Meunyoe dhabiyu nyang agam wajéb tais. Nyoe mungken. Nyoe mungken. Nyang keujeuet keu lé Qalyubi, lé Jalaluddin Al-Mahalli geupeusaban lagée nyan. Sabab kheun Ibnu Hajar, "Wa yajizu aksu, wa yajuzu aksu." Jeuet tabalek. Glueh inong tabayeue keubiri, glueh inong tabayeue kaméng, glueh agam tabayeue keubiri. Hana masalah. Wa yajuzu aksu. Wa qad yasduqu bihil matan. Nyoe takalon lam matan pih wa fil ghazal anzon ju. Jadi, protes Qalyubi mungken sesuai lagée mangkul, tetapi menurut pendapat ulama hana wajéb lagée nyan. Sabab kaméng ngon keubiri, kaméng ngon keubiri kira saban. Wa fid dhabi taisun idzil anzu innama hiya wajibul dhabihah asalatan lakinnahum jarau fit ta'bir bidzalika ala wifqil asar allati. Jadi lôn baca ibarat Tuhfah bacut kan. Meunyoe ghazal glueh inong, wajéb saboh anzon keubiri inong nyang ka troh sithon. Meunyoe glueh agam, wajéb tais. Wa yajuzu aksu, jeuet tuka. Wa yajuzu aksu, jeuet tuka. Wa qad yasduqu bil matan, dan kadang-kadang terbenar dengannya oleh kheun matan. Sedangkan ghazal, aneuk glueh nyang hingga troh, hingga iteubiet lungkée. Aneuk glueh hingga iteubiet lungkée nyan. Kemudian, zabiyun atau zabiyah. Nyan, dia nya ghazal nyan, zabiyun pih nyoe, zabiyah pih nyoe. Fa fi unsahu anaqun wa fi zakarihi jadiyun. Nyan, faqad yasduqu bil matan, nyoe keuh ibarat lé gobnyan, bi ayyuhmala alal jinsi, nyan keuh maknahul asli. Jadi makna alal jinsi adalah makna jih alal jinsi. Jadi al-ghazal asli, bimaknahul asli, jinéh-jinéh ghazal ini. Hana kait ilal qarna, hana kait ilal peuroku umu 4 thon, hana kait ka timoh lungkée, hana kait umu 4 thon, 4 buleuen, hana kait watée 4 buleuen. Nyan meunan maknahul asli nyoe. Makna asli kon. Inoe geuai lam Tuhfah, bi ayyuhmala alal jinsi beuna. Haba matan geupeutanggong di ateueh jinéh. Maka meunyoe dalam Jalal Muhadi kan maknahul asli bunoe. Jadi maknahul asli hana kait 'oh timoh lungkée lé, hana kait 'oh timoh lungkée lé. Oh, makna umum glueh, makna asli lagée lôn peugah awai, makna jinéh glueh aju. Asai jinéh glueh. Nyan, nyoe tapeuteubiet meunurot ubeut, nyoe peureulée peugah. Maka sabet padanya glueh deungon makna nyang asli, yaitu jinéh glueh, nyoe yajibu bi sighari, barang nyang wajéb meunurot ubeut jih. Ubeut jih nyang tapoh, ubeut nyang wajéb. Rayeuk nyang tapoh, rayeuk nyang wajéb. Nyan makna. Ha, jadi nyan hanjeuet keu cupa, walaupun mukhalafah deungon haba ukeue, hanjeuet keu salah, sabab huköm jeuet akai meunurot di ateueh peundapat. Bahkan nyang kait inong agam pun, meunurot geupeugah lam Tuhfah, wal asah yajuzu aksuh. Nyang geupeugah wajéb inong tapi agam jeuet, nyang peugah wajéb agam tapi inong pih jeuet. Nyang meunan nyang ka na ijtihad ulama awai. Jadi hana jeuet keu kait. Nah, mungkin leubeh aula. Ka. Jadi meunoe, nyoe tapeugah haba matan lé, watée takheun lam matan. Geukheun lé matan, wa fil ghazal anzun. Nyang geukheun anzun, inong keubiri nyang ka troh umu 1 thon. Sedangkan makna ghazal, aneuk glueh nyang inong ka itimoh lungkée. Kemudian nyang agam geupeunan zabiyan, nyang inong geupeunan zabiyatan. Aneuk glueh, kon aneuk glueh nyang inong, aneuk glueh inong. Makna zabiyah aneuk glueh aju. Cuman sabab glueh nyang troh aneuk inong, maka kheun zabiyah, kon aneuk, kon waladud zabi. Ha, kheun waladud zabiyah, nyan ka geuidafah. Meunyoe idafah kon jih inong. Walad, watée kheun walad, roh inong, roh agam. Nyoe peutimang lafai. Walad nyan adalah aneuk zabiyati, bagi glueh inong. Man, sabab binatang keu bansa keumai, hana keu bansa keuya. Nyang kheun zabiyah, aneuk glueh. Aneuk glueh ju takheun, bèk takheun inong, aneuk glueh. Aneuk glueh. Aneuk glueh nyang ka itimoh lungkée, nyan ghazal. Meunyoe nyang agam geukheun zabiyan, nyang inong geukheun zabiyah. Jadi aneuk glueh manyak sampai timoh lungkée, sampai ka itimoh lungkée, nyan mantong kheun ghazal. Nyan. Jadi nyang mureud di sinoe adalah wa humal muradu bil ghazal, dan bermula keduanya ka troh bak itimoh lungkée, nyan ka na, aneuk glueh nyang ka sampai ka troh itimoh lungkée nyang geumeukeusut sinoe. 'Oh timoh lungkée u miyueb hana geumeukeusut sinoe. Pakon? Sabab nyang geuyue bayeue anzun mangat sabe rayeuk. Jadi meunyoe ka meulungkée ka sabe rayeuk ngon keubiri inong nyang umu 1 thon. Nyang keumpat ilée. Ha, nyan 'oh nan watée kheun wa humal muradu bil ghazal. Dan bermula keunoe aneuk glueh nyang ka meutimoh lungkée nyan geumeukeusut sinoe. Supaya mangat saban rayeuk jih ngon anzun, yaitu keubiri nyang ka troh umu 1 thon. Walau keubiri nyan nyang mangkul bak agam teuk tes nyan hana masalah. Ha, sabab jeuet tuka, maka lé teungku geukheun anzun laju, hana geukheun taisun. Dan wajéb pada al-ghazal dengan maknanya al-ghazal yang asli, yaitu jinéh glueh, nyan barang nyang wajéb, ianya barang fis sighari, pada rayeuk jih atau pada keucil jih. Meunyoe glueh ateueh nama gohlom itimoh lungkée, nyan meunurot ubeut jih wajéb. Meunyoe gohlom troh umu 4 buleuen, nyan wajéb kaméng nyang gohlom, wajéb keubiri nyang gohlom troh 4 buleuen, yaitu nyang dinamakan dengan jafrah, ha. Jafrah nyang gohlom troh 4 buleuen. Ha, jafrah. 4 buleuen u yup. Tapi meunyoe glueh nyang ka tapoh nyan ka troh 4 buleuen watée, ka kheueh wajéb anak. Nyang itu keubiri nyang umu 4 buleuen tapi gohlom troh sithon. Jadi surah singkat, meunyoe glueh gohlom troh sithon, nyan meunyoe glueh gohlom troh 4 buleuen tabayeue jafrah, meunyoe glueh ka troh gohlom troh sithon, gohlom troh 4 buleuen tabayeue jafrah, watée 4 buleuen tapi gohlom troh sithon tabayeue anak, watée sithon ka tabayeue deungon anzun. Nyan ka jeulaih, eh? Wa fil arnabi anaqun, dan sabet pada tapoh arnab. Nyan jeunèh ju arnab hana kalon umu. Bab. Wa hiyal untha minal ma'zi, dianya anak, lagée bunoe tapeugah, nyang inong daripada keubiri, min hina tuladu ma lam tastakmilu sanatan. Ya, daripada sejak dilahirkan selama gohlom troh sithon. Ya, kalon? Anak selama dilahirkan, daripada dilahirkan hingga hana troh sithon. Tapi nyan makna droe, nyan makna asli. Tapi nyang mureut deungon anak sinoe treuk geupeugah. Keudeh ukeue treuk. Meunyoe arnab, wajéb bayeue anak. Anak makna asli, aneuk keubiri dari lahé sampai troh sithon nyan kheun anak. Anak, bahasa Aceh, sebab bahasa Aceh untuk anak. Bahasa Indonesia, anak. Jadi anak dari lahé hingga gohlom troh sithon. Nyan wajéb bayeue arnab. Adapun yarmuk, wa huwa ma'rufun, yarmuk jih lagée arnab cit tapi ubit bacut. Nyoe sabet pada yarmuk itu saboh jafrah. Nyang kheun jafrah unta, peue unta. Nyang inong daripada keubiri apabila ka troh 4 buleuen. Nyan kalon. Meunyoe ka troh 4 buleuen geukheun jafrah. Ha. Hingga ka troh 4 buleuen geukheun jafrah. Sedangkan anak sampai sithon kan? Dari lahé sampai sithon. Wal muradu bil anaqi ma fauqal jafrah. Dan bermula maksud dengan al-anak, nyan ka alif lam. Al-anak, geuboh alif lam sinan adalah alif lam istilah jih ahdi. Sabab alif lam dalam nahu na ahdi na hakikat. Na ahdi na hakikat. Nyang ahdi, makna ahdi alif lam nyan watée geuboh alif lam, yaitu ka tersirat. Ka tersirat dalam zihin mukhatab. Makna tersirat dalam zihin mukhatab, ka meuho dalam pikiran ureuëng nyang tapeugah. Soe ureuëng nyang tapeugah sinoe? Kadang-kadang ureuëng beuet nahu dan ureuëng fiqah. Ahlil fiqah meunyoe geukheun ahdi nyan ka meuho lam ulée. Atra nyang ka meuho nyan na geubagi keupada lhée macam. Na geubagi keupada lhée, meuho kareuna ka lheueh geupeugah sigoe, meuho kareuna cit ka makruf, sika tawatur keunan peumakaian, meuho kareuna ka troh bak watée ataupun bak teumpat nyan. Nyang meuho. Al-masjid. Lam sinyoe takheun. Nyan meuho al-masjid, itu meuseujid nyoe, makna jih al-masjid meuseujid. Meunyoe takheun masjid, meuseujid Manggari, tapi meunyoe al-masjid meuseujid nyoe arti jih. Nyan ka meuho nyan geukheun huduri, ya. Uroe nyoe, al-yauma, uroe nyoe, al-yauma. Nyan mahud mengerti lantaran dengan sabab ka troh uroe nyoe. Nyang kheun ahdil huduri. Na ahdil zihni, ka meuho lam zihin. Lagée sejarah ka makruf seluruh ureuëng Islam, Nabi watée neubeurangkat di Mekah u Madinah neumeusom dalam guha. Jadi watée kheun fil ghari, al-ghar, nyan lam ulée ureuëng Islam, al-ghar nyan ka mahud, yaitu guha nyang neumeusom Nabi. Ha. Jadi nyan geukheun ahdi zihni. Nyang keulhée ahdi zikri, ka lheueh geupeugah sigoe likot, nyoe lagée nyoe. Wa fil arnabi anaqun, wa fil yarbu'i jafrah. Makna anak hakikat droe dari lahé hingga sithon. Makna jafrah 4 Ka sampoereuna 4 buleuen, ka troh 4 buleuen. Jadi, al-anak bunoe nyang geupeugah bunoe, nyan keuh, al-anak adalah anak nyang ka lheueh lôn peugah bunoe, nyang ka lheueh geupeugah lé matan bunoe, nyan harôh tapeutanggong atra watèe jafrah. Hana roh lé anak nyan keupada 4 buleuen uyueb. Pakon? Karena arnab khairun minar yarbu'. Arnab nyoe leubeh gèt daripada yarbu'. Meunyoe yarbu' tayue bayeue deungon 4 buleuen, anak payah watèe 4 buleuen. Nyang keumpat kan? Jadi, meukeusud deungon anak nyang ka lheueh lôn peugah bunoe, nyang al-anak. Anak nyang ka lheueh lôn peugah bunoe bak wajéb tabayeue keu arnab, nyoe adalah di ateueh jafrah, yaitu 4 buleuen watèe. Karena arnab leubeh gèt daripada yarbu'. Wa fid dabu' kibasyun. Nyan hana geupeugah lam matan, nyoe tambahan di syarah. Dabu' saboh binatang nyang raya badan, ha? Rayeuk badan jih. Tanda jih teungeut, le teungeut bah. Le teungeut ngon jaga. Dabu' nyan binatang tu deungon teungeut tapi. Watèe talét jih plueng. Watèe na teumpat meusoe, meusoe ulèe mantong jih. Asai ka meusoe ulèe mantong, nyan ka abéh urosan jih. Punggong di ulèe ureueng na jih. Indra baju na saboh pi. Jadi taburu dabu' mangat that. Umpan asai beuna broh mantong bacut. Nyan ka tarumpok. Sampai jih soe ulèe aju mantong. Kiban? Oh, ngeut carông. Tapi carông pih jeuet takheun. Ngon ureueng binéh laôt. Ngon nyang geutôp muka mantong, geutôp èk ka. Nyan kiban teuhah mai teubiet èk. Asai geutôp muka mantong bak di kalau ureueng, geutôp èk juga. Nyan cok peurangui mata mua. Ha. Nyan wajéb bayeue saboh kibas jih. Taburu dabu' lam tanoh hareuem wajéb bayeue saboh kibas. Nyoe geuba dalil, atra nyang ka lheueh geupeugah bunoe. Bak bakar wahsyi, bak himar wahsyi, bakarah, bak ghazal anzun, bak arnab anak, bak yarbu' jufrah kan, jafrah. Nyoe wa rawal Baihaqi an Umar, geuriwayat lé Baihaqi daripada Umar dan Ali dan Ibnu Abbas dan Muawiyah, bahwa sungguh mereka itu qadau, geupeuputôh huköm fin na'amah pada burung unta, bi badanatin deungon saboh unta. Wa an Ibni Abbas, dan geuriwayat daripada Ibnu Abbas dan Abi Ubaidah dan Urwah bin Zubair, bahwa sungguh mereka itu, Ibnu Abbas, Abi Ubaidah, Urwah bin Zubair, di gobnyan geupeuputôh huköm bak himaril wahsyi, bak keulidai kleuet, dan bak leumo nyang kleuet deungon saboh bakarah. Ka sesuai lagèe matan, wa fi bakaril wahsyi wa himarihi bakarah, bakaratun. Nyang ka 'oh nan. Jadi, keudali wa fi na'amah badanah, ngon wa fi bakaril wahsyi wa himarihi bakaratun, nyoe adalah riwayat Baihaqi daripada Umar, Ali dan Ibnu Abbas, dan daripada Ibnu Abbas, Abi Ubaidah dan Urwah bin Zubair. Wa an Ibnu Abbas, dan riwayat daripada Ibnu Abbas, annahu qadha fil arnab bi anak. Geupeuputôh huköm bak arnab nyoe deungon saboh anak, yaitu keubiri nyang ka troh umu 4 buleuen watèe. Wa qala, dan kheun lé gobnyan, fid dabu' kibas. Nyan. Kheun lé Ibnu Abbas lom, ha, geupeuputôh huköm lé Ibnu Abbas bak dabu' saboh kibas. Dan geuriwayat daripada Ibnu Mas'ud, bahwa sungguhnya Ibnu Mas'ud geuputôh pada yarbu' deungon saboh hafar ataupun saboh jafar ataupun jafarah. Jafar nyang agam daripada keubiri 4 buleuen uyueb. Jafarah nyang inong daripada keubiri 4 buleuen uyueb. Dan geuriwayat daripada Umar dan Ibnu Auf, bahwa sungguh keduanya, Umar dan Ibnu Auf, geupeuputôh huköm bak dluh agam deungon saboh syah. Saboh syah. Syah nyoe teubeunar keubiri, teubeunar kaméng. Dan daripada Abdurrahman bin Auf dan Sa'ad, bahwa sungguh keduanya geuhuköm oleh keduanya bak dluh agam deungon kaméng a'far nyang abu-abu. A'far bulèe jih abu-abu. Nyang keu bulèe hana jeuet kait. Nyang bulèe hana jeuet kait. Sabab bak geutanyoe hana teupat kaméng nyang abu-abu ni. Sie kaméng mirah aju hana peue pokok jih. Nyoe nyang peureulèe geupeugah, ha, geusie kaméng nyang warna bulèe jih abu, ha, nyang bulèe hana jeuet kait. Bahkan kaméng mantong hana jeuet kait, jeuet tatuka geupeugah. Wa rawa Syafi'i an Malik, daripada Abi Zubair, nyang Abi Zubair, Abi Jabir, geucok daripada Abi Jabir, Geuriwayat lé Syafi'i daripada Malik bin Anas, itu gurée gobnyan. Nyang lé Malik ibarat daripada Abi Zubair, Abi Zubair daripada Jabir, bahwa sungguh Umar qadha fi dhabu'i bi kibasyin. Umar pun geupeuputôh huköm bak dhabu' nyoe deungon saboh kibas. Wa fil ghazal bi anzin, dan pada ghazal, yaitu pada gluh pun deungon keubiri. Wa fil arnab bi anaq, dan pada arnab deungon anaq, dan pada yarmu' deungon jafarah. Wa hadza isnaduhu sahihun malihun. Sahihun malih. Dan bermula ini hadis yang diriwayat daripada Umar bunoe, itu sanad jih sahih lagi malih. Cantik. Ha, perawi-perawi jih ureuëng gét-gét that, ureuëng lagak-lagak that, mamèh that. Jadi ka geukheun hadis malih nyan ka mamèh that perawi. Ha, kuat that. Hai, ureuëng nyang musu-musu that. Maka, ha, huköm nyang ka geujeulaih bunoe, nyoe kheueh dalil jih. Ha. Ka mantong lam pembahagian pertama. Mantong dalam pembahagian pertama. Wa ma la naqla fi anis salaf yahkumu bimithlihi minan ni'ami adlan. Dan barang nyang hana soe nakal padanya barang daripada ulama salaf, niscaya geuputôh huköm deungon miselnya barang daripada binatang ternak lé dua droe ureuëng adil, faqihani, nyang faqih keduanya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang mulia ayah dan mandum gurée, nyoe langsong aju. Nyang pertama keu masalah bak matan. Jadi nyan nyoe taikot that panyang ka. Nyang peureulée peugah dari bunoe, peue na ilat nyan pakon meuseu geuyue bayeue atra nyan. Kemudian dalam matan Tuhfah geupeugah jeuet na akas. Nyan peue keuh na saboh ilat, peue keuh karena misal jih geupeusama jeunèh atau geunak kalon bak jumlah daging jih, ataupun eunteuk ukeue karena na meunyoe hana miseul eunteuk tabayeue harga. Nyan ilée nyang pertama peue na ilat bak masalah matan nyang ka geupeujih-peujih nyan. Nyang keudua jinoe meuseu teugeudi atra nyoe teujadi bak geutanyoe. Meuseu ka talakukan peulanggaran lam ihram. Meuseu han ék taseumiké panyang ari lagée nyoe le that-that. Tacok ju saboh keubijakan nyang paih, tabayeue nyang rayeuk aju meuseu nyang mudah idéh, kaméng atawa keubiri. Nyang kira-kira adak tapeusabe ngon harga ataupun ngon umu lagée bunoe, di ateueh mandum-mandum. Ha, ngat mudah, nyang kiban ayah. Kemudian nyang seulanjut jih, ho tajok nyan, peue na payah tasie, keu soe taseurahkan, peue ahli tanoh hareuem atawa kiban. Lôn rasa untuk nyoe nyan mantong ayah, demikian, mohon maaf, terima kasih atas jawaban. Nyang pertama, nyoe geupeugah sesuai dengan hadis. Peue nyang ka na nakal, ha, nyan harus diikuti. Teuma óh na diikuti, óh na diikuti. Nyoe khilaf lom. Na peundapat nyang peugah harus taikuti lagée na. Meunyoe inong tasie inong, meunyoe kaméng tasie kaméng, meunyoe keubiri tasie keubiri. Teutapi na peundapat nyang taikuti jih adalah geuiktibar jeunèh mantong. Yaitu meunyoe keubiri saban, kaméng pih saban, inong pih saban, agam pih saban. Sehingga meunurot kalon lam kitab watée geupeugah lé Ibnu Hajar lam Tuhfah, bahkan nyang aula jeuet tangkas, jeuet tabalek, berarti jeuet tadong tamat bak jeunèh mantong. Cuma oleh matan, memang watée itlak lé matan jitamong lagée haba nyang geupeugah lé Ibnu Hajar. Teutapi kadang-kadang syarah nyoe geupeutanggong di ateueh ittifaq, di ateueh sepakat, maka geukheun teuk lagée jih mosi hasyiah inoe soe, Qurtubi. Geukheun teuk bak ibarat teungku, wa fil ghazal anzun, sedangkan wal muradu bil ghazal wa huma muradun bil ghazal, nyang muphom nyang agam tabayeue anzon cit, padahai buet para salaf nyang agam tabayeue tes. Maka geuprotes min haitsu mahal ittifaq. Walaupun tapeutanggong ibarat matan ateueh peundapat nyang muktamad, maka beurlakulah tes jeuet tatuka deungon ma'zen dan meunan cit nyang agam jeuet tatuka ngon inong. Jadi meunyoe tadong di ateueh jalan ittifaq, bak tuka lagée nyang beurlaku. Tapi meunyoe tadong di ateueh peundapat nyang muktamad, jeuet tuka nyang ka bingung na. Jibat nyang ka gohlom trok bayar rayeuk. Cuman masalah umu nyoe nyang wajéb geupeugah. Fa in zada, zada khairan. Nyoe kan, fa in zada, zada khairan. Nyang bék nakasa. Watée wajéb tabayeue zakeuet, breuh tapajoh keudroe. Nyoe pun nak bayeue rambot saja bagi. Silakan. Nyang bék tapajoh rambot, tabayeue raskin. Mesti tapajoh tanyoe taskin, tapajoh ramus, hana peue. Fa in zada, zada khairan. Nyang keulhèe keu masalah bagi sang nyoe, ukeue jeulaih ataupun likot lah keu lheueh. Geumeuseudeukah keu tanoh hareuem. Keucuali apabila hana tanoh hareuem. Nyan. Nyang keujeuet keu masalah dam nyoe pun, bak jinoe ka lheueh mita péng. Ka susah teuh tangen. Bak tabayeue dam nyan susah teuh. Soe peugah susah teuh? Hai ureueng nyang peubuet idéh. Ureueng nyang peubuet idéh nyang meungaku bak Abu Mudi. Bak Abu Mudi meungaku kan geutrai laju. Meunoe meungaku. Hana jimeuseudeukah. Jipeubloe. Jipeubloe sidam. Jipeubloe bak ibloe. Nyang keujeuet meurumpok kaméng 250 riyai, 100 riyai, ha, meurumpok kaméng, dalam 500, 500 kaméng. Cuman deungon syarat watèe lheueh sie jok ureueng nyan ju, bagi keu pekerjaan tu bacut, fakir bacut, nyang laén icok keu awak seudia kaméng nyan, jipeubloe lom keudeh keu warong. Nyang keuh na datang oleh nyan, na datang oleh nyan. Geutanyoe asai ka lheueh tapeugah, ka lheueh teuh. Nyang pulang keu Allah teuma. Jipeugah lagèe nyan, tanyoe teuntèe nyoe ka. Hana tapike tanyoe nyan. Kira aju Gafar Wahid. Cuman bila geutanyoe jeuet di basa Arab, ha? Nyoe leubeh gèt tajak keudroe, tajak keudroe. Ha? Nang ku Ramadan bak tajak nyan. Jak umrah kalau ada jak macam. Dia tak tahu ureueng nyang nampak-nampak ya. Tapi keudroe aja, keudroe aja juga. Meuhai-meuhai keudeh. Si meuhai tu, tabloe ke meuhai. Leubeh-leubeh watèe dam watèe haji nyan. Si meuhai jih. Cuma meunyoe na ureueng geutanyoe nyang meukeului deh, solusi jih nyang keu. Haji untuk gasi, baru meurumpok bacut. Masa kasah 500, 500 deh. Nyoe 300 riyai tajok, kadang kong-kong moto lan dumpeue-dumpeue hana inan. Apa nama kaméng sibayeue 150 sagai, 150 tu kai publoe. Hana tatrok oleh. Wajéb keu bagi keu ahli sinan. Ha. Gohlom tateupeue nyang baru tazan na ureueng peugah. Ya. Saboh, saboh dulu. Kiban meunyoe tanyoe gasien ka seudeukah ka jeuet. Wai nang nanti. Harta i gampông kadang, di sinan kadang. Harta i gampông hana geubroe kan? Mam nyoe le tapapèng ngon bloe meuh, na jadi tabloe meuh, ha, jadi pajoh. Yang kedua, nyan masalah salah nyoe. Sabab begitu le jih. Ilôn tanda curiga tabarokon Nabi. Oh lheueh tasie ka cukup jai ka kaméng 300 boh ka tapeuéh inan. Alian pernah lôn tanyong ilôn sigoe, karena memang ét ngon basa Indonesia, kon ngon basa Arab sabah hanjeuet. Teuh lôn tanyong ipeugah, na pernah iseuôt, "Ini untuk fakir miskin." Pernah ijaweueb. Ha, berarti waham bunoe mantong, tapi brat keunan bacut, brat keunan jawab man fakir. Tapi nyang 20 persen, nyan ban, Bu. Berarti nyan ditanyoe hana pu tamat lé zalim, ya, Bu. Alhamdulillah, terima kasih. Sabab ulôn tuan, Abu, ya. Pengalaman ka padum go ka tajajah. Kadang-kadang nak saingan lebih kerodo. Good. Good, good, alhamdulillah. Terima kasih. Ya. Berarti tanyoe fakir. Kiban? Tajok panitia nyan. Oh, geuba-geuba geude nyan. Dia tanya pupa haji je kan? Taglak. Yo. Nanti ureueng teurimong haji, 10 droe teurimong, teurimong droe, na droe ngon dua, ngon droe dudoe. Ka jeuet. Ni talapeh nyoe.